Igama lakhe nguSemito esithi ke na ke ndizawuthula ndenze ngathi andiboni kodwa ngelinye ilanga uyawundicinga kuloo ndawo kuyo nam ndisitsho kolo hlobo sibe kanti siyangena ndithi mphulaphuli ngenye imini ndawuze nam ndithule ndenze ngathi andiboni kodwa ngenye imini nina niyawundicinga. Wasithatha ke wasibeka phaa kwimizuzu mingaphi na masumi ke ngosithi Semito sisondezile kwimizuzu elishumi emveni kwayo intsimbi yethoba ngumhla weshumi elinethoba kwinyanga yesithathu kumnyaka ka-2025 sibe kanti ngolo hlobo siyangena kungolwesithathu entsukwini singena sizibulisele kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo niphulaphuleni kusungaphambi lesikholo sakhe abayoke VCR FM igama lenkqubo yimbathu le igama lomsasazi ndinguluthando kwasitoko ndingumqwathi ndikudikela kanoni kantsabane kankofane kanomatyala kanoqenqelekile kamadlonkwana ngahlanzi kadilika mqatha welwa intsika nzala kumatupane ngumawose ngonkomo sibomvu ngolo hlobo sibe kanti singene sonke ngaphakathi kwakunye nekhaya uyazi ke nalapho singena khona sihlale thina sithi zava ingakumbi kwizinto zemoya entlalo nalapha ngaleyo yonke ixesha kwindlala yenza sifuna uhlala ecaleni kothango nalabantu sebethe zava khona bebuye emisebenzini bephumle behleli bengqamelele imbathu iye yodwa etshotshe kwiinkqubo ezimandi eziphethele kwindaba zendaba zemoya entlalo kwakunye nepolitiko kwakunye nebezitshotshe kwilizwekazi loMzantsi Afrika. Singangena ngolo hlobo singena sigada sasigqiya singena siganda sitshotsha ngasemva sibethi ikatari sikhangela imbombo sikhangela zonke izinto ezinofumaneka khona ukuze sibe kanti singenile phakathi kwemoya entlalo. Nanamhlanje lukhona olunye uchungechunge kwakunye noncuthu lwezinto esawuthi sincokole nazo phakathi kwakunye nekhaya eli. Sitshe ngatsho ngolo hlobo uyayazi kukubulela koogxa bethu bebeliphethe ithotholo lakho usukela ngentsimbi yesithandathu uzothi ga ngoku nalapho ke bebenikela kuthi uyayazi phambi koba uthoba iibhatyi zakho ngomthetho kwakunye nesiko lalapha ekhaya apho zithi uzunceda uqaphele le inkqubo inaso sakhona sokuvusa umnyele nokuphakamisa imisindo. Kananjalo kulapho ke thina sisicele khona abantwana kwakunye nemveku kwakunye nabo banentliziyo zobuthathaka babe kanti basondeziwe ngasemondlalweni kuba ulwimi luthi lusetyenziswe kule nkqubo lingabaphazamisa kodwa siyicelela uxolo ke kwakunye nabo sinothi sibanyathele ekonsini kuba okukokwethu kukwakha. Kananjalo siyazi ubana ngaba endimeni xa kusakhiwayo kuye kunyathelwane kodwa uzunceda uqaphele futhi zonke izimvo ezithe zaphala zapha izizwe ze-VCR FM koko zezikabani nobani na unikwe eli qonga lokuba aphalaze izimvo zakhe kananjalo azibhentsise zicace phaa esidlangalaleni kwakunye nombhexeshi ebhexesha engenasikhwasilima esijonge indlela zomkhethe kodwa etsozisile ke engamcingi undolalaphi nawe mphulaphula omenyiwe khona ukuze ube yinxenye yenkqubo ngokuthi ungene phaa ku-0738491740 yonke ke loo nto sithathe sibeke kwimizuzu 12 lemizuzu emveni kwayo intsimbi yothoba ngolo hlobo namkelekile bethu nalo singatsho ke thina ke uyayazi ke kulapho ke na ufumana khona ithuba lokubungene namhlanje sincokola nomfomkhulu ngapha sitsuzisele ngapha kulaa mhlaba wakukomani. Kukomani kwenzike ntoni? Sibonile kumakhasi onxibelelwano abantu bekhala ngokungacoceki kwekomani nezinye zeziseko zekomani ezilimeleyo. Ndithetha ukuthini xa ndithetha ngeziseko zekomani ezilimeleyo eziquka ii-art centers nezinye zendawo ezathi zafumana ukuntumekeka ngumlilo, ezinye zazo zisitsha, ezinye zazo zingahoyekanga. Nalapho abantu abatsha bekulindelekile ukuba babe kanti bagudlana amagxa kwiindima zendawo ezifana ne-art center. Sayibona ingumqobethu yakukomani iphalala phambi kwabantu, abantu bejongile bengayanga uyokhambona bengayanga uyothini isifa phambi kwabo. Kuphume iphulo elikhokhelwe ngabantu abatsha bazibiza ngokubana besithi xa bezibiza take back Komani. Thathani ikomani bantu basekomani kuba kuyonakala but abantu xa bethetha yayiQueensdale yethu le, yayikomani yethu le, yayikomani yobuhle mani lolo xa ungena ekomani eyayitsozisa amanzi. Bathi namhlanje xa sithetha ngekomani ungalila xa ujongele ekomani kuba isuke yazimbacu kodwa abantu bekomani bakhona. Iinzalelwane zekomani kwakunye nesizukulwana senzala yasekomani savakalelwa siphakanyelwa lilunda lokuba yikomani yethu le. Babe nephulo bengabantu abatsha kwezi ndima zokuba makulungiswe le komani. Sizawuncokola nabo namhlanje. Sincokola nabani? Sincokola no-Onwaba kaSwartboy, umntana katatomkhulu uSwartboy ongusihlalo wequmrhu abazibiza ngokubana yi-take back ikomani. Iba ne-hashtag ke xa bezibiza. Bandinike umdla xa kutheni? Bandinike umdla kwiphulo labo lokubana ngababe kanti bathatha igxathu ekulungisweni ingakumbi kwezi ziseko nokuzivuselela iziseko bekulindelekile ukubana umlisela kwakunye nomthonjana kwakunye nabantu abatsha bagudlana amagxa apha kwindima
zomculo, ze-art, zemfundo, zonke ezi zinto, zonke eziseko ke zonakalisekile. Namhlanje sincokola ngephulo labantu abatsha abakukomani abathathe isigqibo sokucoca nokuvuselela iziseko zabantu ezonakaliselweyo kulaa dolophu. Umbuzo esiwubuzayo, ingaba lifikile ixesha lokuzenzela xa kubonwa ukuba kuyonakala? Ingaba nyhani ngoku lifikile elaa xesha lokuba iidolophu zenu enizaziyo nina kwakunye neekomani ezi enanifudula ukuzazi uba zazibizwa kwaziiQueensdale zoduma, ikomani yoduma, ikomani yayithandwa, lifikile elaa xesha lobana ngaba ngoku abantu bazithathele izandla ukuyilungisa ikomani yabo. Sizincokole naye ke umntana katatomkhulu uSwartboy kwelaa cala, sesimbambile ke kwelaa cala likaZuma, selungile naye kwelaa cala. Ngoko ke uyabulunga ke mntana katatomkhulu uSwartboy kwelo cala ngondivulela nje imayikhi yakho khona ukuze sizokunika ithuba nawe uzibulisele kubathandi kwakunye nabalandeli beVisara FM. Isithethe ke loo nto sibeke phaa kwimizuzu 15 imizuzu emveni kwayo intsimbi yesithoba. Bhuti onwaba kunjani? Dikela, ndiyaphila. Kunjani kuwe bhuti mani? Masicenge tatam, ungagushuzi kakhulu kaloku, iradio mandi, ungagushuzi kakhulu mani. Vova mfundisi. Yeke. Bhuti mani, masukunike ithuba mkhulu wam uba uzibulisele kananjalo uzazise kubathandi kwakunye nabaphulaphuli nabalandeli beVisara FM, ingakumbi abahlali beMbatho. Enkosi kakhulu. Mandithathe lithuba ndibulise apha kuwe kuqala msasazi, ndibulise nakwabaphulaphuli bonke, ndingashiyanga mntu. Ndithi ndibulisile kumntu wonke. Lo uthetha apha ngomlambo nguLisiba nguNcwabane. Ndizalwa eKomani, ndizalwa yintombi yalapha kwaMlambo, uMaMbuyiswa. So ndikhulele apha eKomani ke make. Ndikhule ndingumntu oyibonayo le dolophu, ndikhule ndingumntu ozibonayo izinto zisenzeka phambi kwethu. Uyabo, kwafikela into ke kwapha kum ethi noko mandithathele inxaxheba eyoba sikhalaza kungekho nto iqhubela phambili ayizunceda mntu. Uyabo, so ndafikela kwisigqibo sokuba hayi, mna ngokokwam ndibona into yokuba indlela ezawunceda siye phambili yile yokuba kukho eli candelo le-arts ne-culture, licandelo ke endilibona mna libaluleke kakhulu ekuphuhliseni uluntu. Kodwa ke ngokokwenzeka kwezinto licandelo eliye alahoyakala. Ekungahoyakaleni kwalo ke yile nto sizifumanisa ngoku sikule meko sikuyo yokuba ngoku kukho abafana kuthiwa ngamaphara. Ngabantwana abo ke abathe balahleka ngenxa yokuba kungabikho izinto ezizawubakhusela kuloo nto. So ndiye ndaqonda ke make into ezandenzela, phofu ezawusenzela sisonke siyi-community nolutsha lethu, into yokuba sikwazi uba ezi facilities, because into eyayamandi kum ndingumntu mna ndaba nentlantla yokuba umzali wam wakwazi ukuba akwazi ungena epokothweni andithatha ayondijula kwezaa zikolo zingapha kwesitishi. Kwalapho ke ngoku ndidibana khona nazo ezi zinto, ndayibona ukubaleka kwazo ukuba eyi zibaluleke nyhani ezi zinto. But ke unfortunately ndihlala elokishini, ndihlala nabantu bakuthi, and you understand uba sisuka phi, imeko yethu ithini. Kwalapho ndibonayo uba not sonke sizawuba nayo laa luck yokuba umntu akwazi ungena epokothweni, ngoba abanye bethu umntu uthi ingena abe elungiselela into ezawuya esuswini. So okay, so kwalapho ke ndiqonda. Ewe bhuti. Okay, isithathe ke loo nto sibeke phaa kwimizuzu 19 lemizuzu, masiyenze ibe nga-20 emveni kwayo intsimbi yethoba, 10 phambi kwana sithi licala emveni kwayo intsimbi yethoba. Uyaqala uvula ithotho lwakho, masikwamkele. Sincokola naye ke onwaba wakwaSwartboy ngephulo labo kwelaa cala elibizwa ngoba yi-Take Back ikomani, elilisingise kubana ngaba isiseko saphayana ingakumbi esiyasifana ne-art center sibe kanti siyalungiselela. Yemkhuluwa, ndincedisa apha mani, ibe ndawoni imicelimngeni mhlawumbi kweli phulo leni? Oqala masiqala apha, nifike njani i-art center yaseKomani? Msasazi, kuba ke njengoba ndisitsho uba sihlala apho siyayibona
So kufika le ngcinga ke ka-Take Back Komani iye yathi into sizawukhangela iindawo ezaneleyo ezifana nayo i-art center le. Yabe ke eyona ekufitshane yokuqala esithi xa siphuma nathi emakhaya ibe yi-art center. Kwaye ke isigqibo safikela apho ukuba sayoqala e-art center, uyayabo. Asihlelanga e-art center, iinjongo zethu ayikokuhlala phaa. Yinto yokuba Okay. sifuna ukwenza laa ndawo siyenze iwenze umsebenzi wayo, sigqithele sikhangele efana nayo ekulaa meko ikuyo ngoku nayo siyenze, siyiguqule ikwazi ukwenza laa msebenzi bekufanele uba iyawenza. Okay, khawundincede apha manantsi enye into. Into entle ziyanconywa nje abantu xa bebona abantu besenza into ezintle. Khange mhlawumbi kubekho abathatha igxathu nabasemagunyeni mhlawumbi ukunincedisa kweli phulo, kuba sendiyibonile imihle kakhulu ngeyolaa art center. Mhlawumbi sibone izinto ezithi mhlawumbi singayibona ivuselelo ilungiseka. Wena msasazi, ngaphandle kwabantu umzekelo inkonzo le ilapha ecangwe kwe-art center nabantu abafaneke ukuba siphathele ukutya xa sisebenza, alukho olunye uncedo besithe salifumana. Ngoku besike sadibana nabantu bakwamasipala, eyona nto ke esithe sayifumanisa yinto yokuba kuthiwe masizame ukudibanisa i-agreement, which would be i-public private agreement ezasibona siyilisa laa ndawo. So yeyona interaction sinayo nomasipala leyo, yile yoba ke ngoku sizama udrafta loo nto. So besisekuloo process yoba ke ngoku kusadityaniswa yonke laa misebenzi yoba sikwazi uthumela i-application epheleleyo ngaphambili. Khawume man. So yeyona ke Yima. sincede. Beninalo mhlawumbi ulwazi lokuba apha eMpuma Koloni I think sina at a roundabout uba zikoyi-12 andizazi zingaphi ii-art centers zethu, kodwa oosihlalo bazo baphezulu baphayana kuGompo. Beninalo ulwazi lokubana ngaba uDisrak kwakunye namanye amasebe, ingakumbi kwelaa sebe lika-Department of Arts and Culture, banemali abazikhuphayo ingakumbi zolungisa ii-arts and cultures. And ii-arts and culture ziba nezigqeba. Andiyazi ke mhlawumbi liya kukomani uba ifa sibiseyiphantsi kweziphi izigqeba. I-information enjalo nokuba nisondezwe ingakumbi kwii-ofisi zikaDisrak, zii-information ebezike zafikelela mhlawumbi phambi kwenu, phambi koba kubekho liyoba nibe kanti nizawude niyilise ibe private iseko bekumele uba siza for i-public. Sasazi, ndizawucinga mhlawumbi yeyona mpazamo yethu le yinto yokuba singayi koDasrec, sivele siye straight kumasipala. Because eyona nto thina sivele sayijonga yinto yokuba ngubani le ndawo iphantsi kwakhe, yabe ke isithi laa nto iphantsi komasipala. Yile nto ke savele safowukhasa i-attention yethu kumasipala rather than ukuba siye kuDasrec, because I think the first interaction with umntu wakwaDasrec ebendinayo was this last weekend ngoLwesihlanu lo sisuka kuyo. Besifikelwe yi-architect phaa e-art center ibizoasesa indawo leya. Fike ke i-architect le ihamba nomntu okwaDasrec eKing. But naye ke ubonile wajonga, akho nto ingako ethethiweyo, bajongile nje then basho uba bazayohlala phantsi bathethe then babuyele kuthi ngento kutshoyo uba babone ntoni bona, because bathatha ifoto yonke loo nto. Ezinye wena mzukulwana katatomkhulu uSwatboy, izinto mhlawumbi enihlangabezana nazo kweli phulo, njengoko sowusitsho nawe ukuba anizinzanga kwi-art center, mhlawumbi nitsho ngoba mhlawumbi ninganyukela nakwezinye iindawo ezilimeleyo zekomani. Iyadanisa ke loba nibe mhlawumbi azikho ezinye iindawo ezifike zibe kanti ziyanincedisa ingakumbi kwiphulo elitsha, kuba kuhlatywe ikhwelo apho lobana ngaba nibe kanti siyayilungisa ikomani ingakumbi kwiziseko ezilimeziweyo ezifana ne-vandalism. Yeyiphi eminye imicelimngeni enidibana nayo on day-to-day basis sesicingela ke ngoku nomnye umntu oyithandayo, ipatriot oyithandayo ikomani, ozalithanda neli phulo lenu nobengayazi mhlawumbi uba kukho iphulo elifana neli? Okay msasazi, ezona nto besike sazenza because besine-phase esizawusebenza ngazo. Besino-phase 1 which was i-cleaning phase, phase 2 was i-building phase. Phase 1 samgqiba saklina kakuhle, phase 2 was i-building phase. Ke qha kwenzekile ke into yoba imali le yoba sakhe asiyifumenanga because I think nathi khange sizi-advertise ngendlela eyiyo. So kuba sibone loo nto siye seza ke ngoku nezinto ne-campaign drive ezasiphathela i-awareness for i-art center le, which was then kwalapho ke ukusenza laa event yabantwana ekuseni and then sane-live streaming yebhola.
and then decide uba sifuna uqala into yokuba after school phaa, usukela ngo-2 uyotsho ngo-5 kuzawubakho sizawuza neetafile nezitulo, and then abantwana bayakwazi uphumela phaa bayokwenza ii-homework, bayokwenza loo nto. Sifuna usole siqala nento ye-chess club. So into ebesesiyenzile ke siye sabhala iileta eziya ezikolweni because besifuna ukucela uncedo from izikolo. Ncedo elu ke lizawuthi kubana sicela iincwadi zokufunda kuqala because singeske abantwana xa behleli phaa, umzekelo bengenazi-homework abanye bayakwazi ufunda nje, then nee-textbook ezinalo. Uba umntu ubuyile esikolweni engenayo i-textbook then sisebenzise ezo textbook. Then sacela noncedo lootishala. So iitishala eziba nexesha ngeske zikwazi uphumela phaa ziyoncedisa abantwana nge-homework. Ukuba azizukwazi ukwenza njalo, mhlawumbi siyazi uba sidibana netishala ethile, itishala esiyaziyo uba ititsha i-physics. Iyayazi loo tishala ukuba i-subject ethile okanye i-section ethile kulaa physics inzima. So yeyona subject engeske sithi ubana makathathe kuyo enze loo lecture mhlawumbi noba yi-hour, sizokwazi ukhupha i-announcement etshoyo ukuba ngemini ethile ngexesha elithile cela abantwana abenza ugrade 12 ze beze e-art center. Kuzawubekho itishala ethize ezawube isenza le ntuza, izawube ifundisa ngale topic ithile yale subject, uyabo. So ibizozo zinto ke ngoku, and then for uqokelela imali because besifuna ubiyela phaa, iyasisokolisa into yoba singabiyeli pho. Siyaklina kuphinde kubekho abantu abaphinda bayolentuza bayosebenzisa laa ndawo because abantu abaninzi bayisebenzisa njengetoilet. So sisokoliswa yiloo nto. So besizawukwenza i-car wash past 2 weekends but because of the rain siye safumanisa into yoba asikwazi uyenza, sayibeka umva loo nto. So siye sisabhalisa ke ngoku siprocess yozirejistarisha as an NPO. Sikuloo process ke ngoku asikakwazi uba nabhanki, meaning abantu abakwazi uthumela mali. So siye sangena, kukho into ekuthiwa ngu-Back Buddy online apho abantu bakwazi ucrowdfunda imali, bathumele imali khona. Siye savula ke ngoku loo nto so that in the meantime sibe sisebenzisa yona until we can say sinebhanki, sinezinto ezipheleleyo le ntuza ze-organization ezizawukwazi uzithumela ebantwini ke ngoku for uba bathumele imali nezo nto bazazincedisa ngazo. Because ngeske siyenze siyigqibe according to i-timeline yethu thina besisithi sifuna usebenza uFebruary ibingoklina, uMarch noApril, March until the end of April siyagqibezela ukwakha ke ngoku. So unfortunately because of le nto yongafumani imali asikayiqali le nto besisithi sayiqala, but hopefully ngoku uyotsho ngeli xesha besinethemba lalo bazawuba khona abantu abazawusondela then sibe nayo into othi noko ngosiqhubela phambili. Okay, masithathe basibone ubana nawe ke mphulaphula ungangena ke ngoku ku-0738491740 sincokola naye kwelaa cala onwaba kaStarboy ngephulo labo kwelaa cala lakukomani elithi #takeback ikomani. Nalapho ke sibabona khona behlangula ezinye zeziseko ezibalulekileyo ingakumbi kuqongqeni umntwana, ingakumbi umliselo kakunye nomthinjana nabantu abatsha bala mmandla wakukomani. Nanjengoko besesile siyincokolile mna naye ngapha uba iyandothusa uba ibe kanti abanye abantu khange bangenele. Yima ke ndikubuze phambi kwana ndithatha abangenele kwelaa cala wena onzima mkhulu wam, ingabe ndiyakuthelekisa mhlawumbi xa ndinovele mna usukela ngomso ke ndiyokhangela laa mfo kona mntu endimaziyo phaa itshomi yam ongusihlalo wayengusihlalo, I think usengusihlalo nangoku phaa kwaGombe. Badla ngozidla apha xa sikwezifantshini babona bamele i-art center. Sidibaneni sibe bathathu kulo Zoom ke uncokole naye. Awunoyithanda loo nto okanye ungayifuni ibe yinto yasecaleni? Ndingonwaba kakhulu tata, ndingonwaba kakhulu. Hayi mani, masikhangele into enjalo. I-deadline yakhona masitheni ngumvulo kuba sikwenzele senze izinto ezipha, sikhawuleze siphinde sibe kwezi screen ke sincokole nabo sibabuze uba bathanda, because eyona nto ndirhalela ukuyiqonda wena Onzi kukuba ingaba mhlawumbi isebe lona liyayazi isimo salaa ndawo because ekugqibeleni kosuku isebe bekumele uba liyayazi laa ndawo injeya. Ingabe isebe xa kukhutshwa ii-funds zikhona imali ezikhutshwa, ayifihlwa loo nto, zikhona imali ezikhutshwayo zikhutshelwe ii-art centers? Ingaba imali xa zikhutshwa zisakhutshwa kubalwa ibi-art centers ziseMpuma Koloni ziyi-13 uba bekuthiwa ziyi-13 okanye ngokuthiwa ziyi-12 yaskretshwa eyakukomani? Ingathi kanti kwi-database kuvela uba ziseyi-13 imali yakhutshwa kube kanti kwelo xesha
ibokoboko inja i-art center and akho mntu uakhawuntayo ngento ethini into enjalo. That's why funeke sifowunele la madoda libele kugeza kwelaa monto bezingoma wawona ahleli i-art center. Ke simbuze simbeke kwesi screen simbuze uba uthini ngelaa nto injeya. Masithatha bangenileyo kweli cala sive bhuti uba bathini na. Wangena uZuko esithi mqwathi mababhalele iofisi kaminister bayichazele ngesasimo sinje baye bashukume aba bantu xa bebona abantu abatsha bebhalela iofisi zominister kuba iba babhalela aba bazoziphendula ezi zinto singalibona eliphulo liphinda linyathelwa ngamandla. Batsho kweli cala uyibona njani yobhalela iofisi kaminister? Ingathi lo minister kho uyasebenza iofisi kaminister kuyaba ngugeyithini. Ewe, Uyoyika? kugeyithini wena msasazi. No, asinakoyika. Besike sayicinga yona, besike sayicinga. Ikhona utata esisebenza naye phaa e-art center. Nguye ke kudala eyithetha le nto esithi ukubana masifonele la Mackenzie. So iyona nto ke besithi sizawuhlala phantsi ngoku sizame ubona uba izawuthini le nto sayidrafta, sikwazi udrafta into ecacileyo then siyithumele phaa, so that singaziboni sithumela into ehafu yayiko sifumanisa into yokuba ngoku siyasokolisa, funeka kumane kubuyelwa kuthi kuzobuzwa izinto. Nantsinye into phambi kona ndithatha abanye. Inxaxheba ingakanani inxaxheba nomdla ebantwaneni kwakunye nabantu abatsha bakukomani ngeliphulo? Okwangoku andifuna ukukhatha isanqabile msasazi, isanqabile. Likhona ulutsha belike lafika kodwa ke isengabantu ababalekayo, but ke bendike ndatsho nam uba sisaqala. So siqala nje mhlawumbi bazawuhamba ngongena abanye abakayiboni, so basezawuba khona abazawuhamba bayibona because abanye abantu bathi xa bebona sisebenza phaa e-art center umntu abe nomdla wozosabela uba kwenzeka ntoni, abe ngona ke ngoku ayiandastendayo le nto yenziwayo. So yile ndithi okwangoku mhlawumbi iseyinto yoba mhlawumbi kuba sisaqala abantu abakayiva ncam abakakwazi usondela, kodwa ndisenethemba noko bazawusondela. Azawusondela. Masithathe omnye kweli cala wangena uZuko esithi ke nake mqwathi mababhalele ezaa venkile zikufutshane phaa zinkulu neziya zemoto neziya zithengisa iimpahla zevenkile. Kukho into ethiwa xa ibizwa ngu-CSI kwezi nkampani, ezaa nkampani ziyasebenza ngezaa zinto zinjeya. Babaxelele ngeli phulo kodwa eyona nto izababamba yile uba funeke baqala babe registered kuqala. I think ibalulekile le kuba iinkampani ezinintsi wena ons ziye zinayo laa nto kuthiwa ngu-CSI, andangu-CSI laa nto ibuyisela back to the community. Baye bathi xa bezawufaka izinto zabo zeteksi bathi noku thina senze u-CSI onga, kukhatyulethu laa mali ke bayisebenzise mhlawumbi kuni ukuninceda. So iyawuninceda laa process uba nikhawuleze nibe kanti niyarejistarisha because norhulumente uzawuthi xa niphendula aphendule efuna unazi uba are you guys compliant na, kuba eyona nto ibalulekileyo phayana kulaa madoda ukuqonda uba ingaba ni-compliant na, zezo zinto zinjalo abafuna uzenza. Ngethemba uba yeyona nto niphezu kwayo leyo. Hayi, yiyo kanye msasazi. Umzekelo besisandoyilenduzwa earlier this month, I think it was on the 4th, siye safumana i-confirmation yokuba i-registration siyithumele, but then ngoku so silinde ke ukude sifumane back into etshoyo ukuba singathini uya phambili. Otherwise yona siyenzile uyenza i-application yethu ye-registration, silinde nje ukuba sifumane into zethu sikwazi ukuqhubela phambili. Yile nto ke besendisitsho into yoba besike saya khona umzekelo kwezinye ibhizinesi, but le nto ithethwayo ukuba ezinye ibhizinesi azifuni udibana nomntu, ngeske zidibane nento ebonakalayo, into esephepheni. Bonakalayo. So yes, so ibiyiloo nto ke nathi i-challenge yethu, but iikhampani ebezike yazabi nangxaki nokusebenza nathi yayinguMaya's Motors noSuper Clean, because eyona nto siye sayicela kubo was that asiceli monetary, asifuni imali, sicela le nto sizawube siyisebenzisa. So umzekelo Super Clean wayesinike ilentuza, iisepha ebesisazisebenzisa ngoku besisaba ne-car wash, so sisenezo sepha apha. uMaya's ebezawuzisa iimoto zakhe laa mithi sizawukwenza i-car wash, ebezasidoneyithela plus yena noDr Jabu ebezasidoneyithela ukutya for yonke loo nto for uba sikwazi ukuthengisa, so-fundraiser, you know, to start le nto ye-fencing phaa. So yona yinto esiphezu kwayo, but unfortunately because ayonto esezandleni zethu, ayonto sikwazi uyityala siyikhawulezise, funeka silinde ide ibuye kuthi then siyazi uba siyaqhuba ke ngoku nathi. Otherwise from elethu icala siyasebenza on the ground, but silinde yonke into ifinalizeke in terms of amaphepha, sikwazi ke ukusebenza on both sides.
Uba ubuyazi bhuti le nto nisebenza ngayo ayiyo yaseKomani qha laa nto ngokwerijini yokusaphotha. Ifida mos ifide iyophela ke eSADA nakooMidford, oNtabethemba, i-Artsent yabo leya, ooZibeleni, ooLady Free, njalo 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 njalo. Ngethemba ubana ngaba nabasemagunyeni abamameleyo ngeli xesha bawukhawuleza baninika. Wangena omnye sithi kweli cala, phambili bhuti onwaba phambili, ndinguWendi eZibeleni eBhekela, hamba ngaloo mandla unawo bhuti, zintle iimbono zakho kakhulu. Nantsi ke enye into, wena Onze, kule yokuqala ubukhoyikhankanya uba beniplana ukwakha, beninendlela mhlawumbi, kukho imali beniyilindele okanye kukho imali benizayibetha okanye benine-donations ukuze uyibone seyingathi iyafadalala nje mhlawumbi ayaphumelela? Wena Msasazi, I think ibinto ibiphazamisile kwicala lam, ndiye ndanale expectation yoba xa ndisenza into enje Yeah. i-feedback esuka ebantwini ayizuba yinto Mhm. e-light. I think ndiye Mhm. nda-expect ukuba ndifake ifaith eninzi kweli cala lokuba i-reception endizayifumana ebantwini yi-reception noko ezawundinika ithemba. Ndiye ndacinga fanisa uba mhlawumbi elaa xesha bendizibekele lona eli ndithi ndizawusebenza ngalo loklina lixesha Mhm. noko eli-enough for uba ndikwazi uba siqokelele at least loo nto incinci for uba sibe siqala, you know. But I think ke like bendisitsho, i-lack of i-planning kwicala lam lokuba ndicinge kancinci, ndacinga fanisa uba mhlawumbi izawuba yinto elula uqokelela le mali yokwenza le nto. Mhm. Khasikrobisele mani, xa niphuma phayana nijonge uyaphi? Zinintsi iindawo zibotyobotyo phaa kule komali. Kwenzeka ntoni kule komali yenu? Besingekabi nayo indawo esiyijongileyo sathi kubana ha-a uphuma kwethu apha siya kule ndawo ithile. Umzekelo, xa sigqiba le ndawo besike sanayo ingcinga yokwenza i-mental health conference kwaphaa kulaa arts center, you know. So Hayibo! uyayibona ke ngoku into yoba kukho le nto ke ngoku izawuphinda sifune uyenza kwaphaa phambi kokuba sigqithele kwenye indawo. Gqithele phaa. Mhm. So le mental health conference would be i-3-day conference, uyayibona, Mhm. ezawubona ke ngoku ii-events ezithile ezizawuqhubekeka for ezaa ntsuku zintathu ezizawuya kule nto ye-mental health, because I think yenye into esisokola kakhulu esibethayo silulutsha. So before siyo-identifya enye indawo, the aim was that sizawugqiba i-arts center, simeyikhe sure Mhm. i-arts center iyasebenza, you know, because umzekelo nakule nto ibithethiwe yale lease agreement ke siye sanento ethi kubana sizawuba nezi-structure esizenzayo, sizawuba nesi structure sethu singu-Take Back Komani, and then sibe naso i-structure sorun i-arts center, so that sithi thina xa sihamba siyokwenza enye into kwenye indawo sibe sishiya abantu noko esiqonda sibathembile ekuqhubekekeni nokwenza i-arts center, isenza nomsebenzi bekufanele uba iyawenza. So besingekabi Mhm. nayo ngoku indawo esiqonda uba hayi uphuma kwethu apha siya endaweni ethile. Ewe zona sikhona obvious esisizibonile ukuba kukho indawo ethile, umzekelo i-arts and crafts etshileyo, i-town hall njengoba besiyifotile, you know. So it wasn't now into yokuba sinayo esiqonda uba ha-a siyahamba siyokwenza indawo ethile after le. Okay, 0738491740 nali iphulo nawe ungaphose sivivaneni okanye uncome ngomsebenzi omhle owenziwa kangaka kwelaa cala. Esithetha naye ngoku ngusihlalo wephulo lakuKomani kwelaa cala elithi Take Back Komani. Nalapho ke bezimisele khona ekuvuseleleni iziseko, ingakumbi iziseko ezithe zafadalala zonakaliswa kwelaa cala lakuKomani. Wangena omnye kweli cala esithi, molo msasazi, ndicela ubhuti angadinwa, ixhala lam bangamfaki kwezopolitiko kuba kulo nyaka uzayo sekuzawuvotwa, ingajikwa yonke eli phulo labo libe phantsi kwepolitiki. Hayi, heyi. Kuthiwa ungavumi bayipolitisayize into yakho. Khange uzamnye mhlawumbi urhotyeshwa okanye ungayiphenduli kuba ufuna uyiphendula loo nto. Hayi, Msasazi, sithe siqala nathi sazixelela ukuba ayinapolitiki, ayinapati ithile, yeyabantu, yeyabahlali. Into esingafuni uyenza yinto yokuba sivalele abantu abathize ngento yokuba bahamba nombutho othile bona. Siyayazi ukuba ekuqhubeni kwethu nakwi-constitution le siyenzileyo siyayazi into yokuba akukho nto isidibanisayo nepolitiki. Ukuba nam umzekelo ndingaze ndithi ndiyaphuma ndiyongena kwezepolitiki, ndizawuyazi ukuba indima yam apha kuyo ndizayishiya because izawuba yi-conflict of interest. Okay. So yiloo nto injalo into yokuba ipolitiki yona asiyingeni kusingulo Okay. mbutho.
ungamngena ungumntu uwedwa but not as a movement. Wangena sinazo kweli cala esithi yini ziphi iinzalelwane zakukomani ethetha kangaka kamandi kangaka umntwana wabo inga abantu bangaphakama babancedise. Endivisa kabuhlungu yile yokuba abantu babe kanti khange balixhase iphulo elinje. Ndiyayazi la Arts Centre yayifudula ukuvakashelwa zimvumi ezaziwayo. Enkosi kakhulu msasazi. Wangena omnye esithi kweli cala ndicela ubuza mna bafumaneka njani mhlawumbi umntu ufuna uncokola nabo ecaleni. Ndiyacinga uba unoba uzawushiya ii-contact details zakho phambi koba uphume umntu ka-Ons. Ewe msasazi, nakuFacebook sikhona singu-Take Back Komani. Umntu angandikhangela nam kuFacebook ndingu-Onwaba uLizalise wakwaSwartboy. Nenamba yam ke ngu-081 282 2968. Umntu angakwazi nje undithumelela umyalezo okanye andifowunele ngelo xesha afuna sidibane ngalo, then okanye loo nto afuna siyincokole sawuqhubekeka siyincokole. Okay, masithathe abanye kweli cala sive ke bona babhalile niyanceda nibhale because izawukhabana kweli cala. Sithi lona Luthando, hayi bo, ndayeka uba ngutata umsasazi Luthando ifani ke xa uzawubiza ke wayeke. Okay, lona esithi kwathi lihle lona iphulo lakukomani and into endiyaziyo neziphathamandla zakukomani zimamele. Ndicela undibuzele apho kubhuti baye badibene nabani kwamasipala, kuba ndiyacinga ngebeye phayana kulaa ofisi ka-MMC okanye kwiofisi ejongene kwakunye nezinto zakwa-infrastructure kukomani. Niye kwekabanini na abakhulu? Sadibana no-manager kwiofisi kameya uMr Zithulelo Sigonyela. Nguye umntu esasidibene naye kwamasipala. Akanedlulisela nonedluliselwa nibamba nje wathi yayoya mna. Wasibamba ngayo ukuba masenze le agreement. Sagqiba ke kuleyo azange ibe khona enye into. Hayi mani, ayima ikhawume mani, ingabi ngathi asifundanga apha. Wathi agreement ethini? Ngasicacisele nje nathi ke sizoyiva. Wathi agreement ethini? Agreement ethini le? Kofuthi kanti Sasazi le imosheni. agreement ithi yilaa nto kuthiwa yi-public private agreement. So ngokokuthetha kwakhe ke he never went into detail into yoba i-contract le izawuthini, but no kwasinika izinto nje, umzekelo into yokuba laa ndawo siyilise because wayethetha into yokuba mhlawumbi sizawube sisenza ii-renovations in 5 years, so funeka senze ilise siqonda noko izawuba yi-long term lease. So yayiloo nto. Other than that, enye nenye into emalunga nale nto ye-public private kungokwazi kwam nokokufunda kwam, ukuyikhangela kwam uba yinto enjani. Ayonto sayicaciselwa phaa ukuba yinto emasiyithini. Hayi, phofu wayethetha nani? Wayengathethi nam. Ndiyavuya uba nina namva, ndiyavuya futhi uba namlandela. Wayengathethi nam uba wayethetha nam. So ngeliphandle, ngesixhosa esiphandle wayesithi yenzani isivumelwano soba bona bengumasipala abantu bebeniboleka laa ndawo. Yes, itsho basically laa Yeah, into itsho yoba basically bazasinika laa ndawo. ya bayoniboleka indawo karhulumente, khona bayoniboleka indawo karhulumente. Ngoba No, masithetha eyona nto safika sabuza phaa into yokuba ikhona na iplani yoyilungisa laa ndawo, uyabo. Wathi yena ngokokwazi kwakhe ayikho iplani ekhoyo, and even if ibikhona akaqondi uba ibizawuba yi-priority with zonke izinto ezirongo ezenzekayo apha eKomani okanye kulo masipala. Akaqondi uba laa nto ibizawuba yi-priority. So rather than ibe ihlala ilinde ide ifikele phambili kwilisti, masibe thina sisenza le nto yale agreement so that sikwazi uba noko siyenze isebenze, yenze umsebenzi wayo until ke bade bafikele kweso sigqibo soba Hayi, bazayenza. nam Ons ndiyonqena ube ndikubuze, ndiba ndikubuze njengomhlobo, ndiyakubuza njengentatheli. Kubeke ndakubuza njengentatheli ndiza kumoshela izinto mfundini. Izinto zakho zibona zingahambi kakuhle apho, nam mandikubuze njengomhlobo njoko kweli cala. Masithathe abanye kweli cala. Bendicebisa mna mqwathi bakhawuleze njengoko iselisitho naye ubhuti bavisithele oosomashishini, ingakumbi abaya bathengisa ngempahla yokwakha nokuthini, bakwazi kwelaa cala ukube bangancedakala. Nathi siyikomani
siyikomani siphakame sibancedise. Kunganjani uba oobhuti bayocela naphayana phaa kulaa venkile inkulu, andizuyibiza ke ngamagama, kodwa laa venkile iqala ngophi iphaa phezulu, uyayiqonda ke bhuti, bayocela phana uba babekelwe itoti yabo yedonation ngasezithilini. Iyacelwa laa nto kwii-managers, yinto elo phula. Uyayibona mos le venkile ndithetha ndinganazuyibiza mna, yiyo enkulu apha emva, kuthiwa yiPropi ntontondi phaa ngasemva. Ndinqena uadvertise ibomvu mfondini mani sivenkile, okanye noba yeyiphi ke, noba yile lapha erenkini. Ndizayicinga msasazi, ndizayicinga. Basically ithi le ngcebiso yakhe ucebisa uba uniye nakwezi venkile ezinkulu. Uyawazi amabhokobhoko mos, kuthiwa abizwa uba zii-Proteas. Nantsi laa venkile, nantso ke laa venkile. So ithi ingcebiso yakhe niyothetha nee-managers apha nicele ubana ngaba at least nibe nee-donation packs ezikhoyo phayana, wenzela umntu othengayo mhlawumbi angafaka noba yi-50 cent noba yintoni na kwelo cala. Yingcebiso evela kwelaa cala le. Hayi, mandiyibulele kakhulu. Ayonto bendike ndayicinga, kodwa hayi ndiyayiva noko yinto ebaluleke kakhulu. Ndizawuke ndihlale phantsi xa ndisuka noko apha ndincokole ne-executive lady, ibe yinto esihlala phezu kwayo. Nangoku sisathetha ngaloo nto, mandikunike mhlawumbi umzuzu wena nanjengomntu olifawundileyo eli phulo, wayi-understanda ivision yeli phulo, wayi-understanda. Mosi umntu oseka into, wena ube nevision yale nto ingekaphumi ngaphandle. Uyibone le art center sele ikliniwe ungekaphumi ngaphandle. You had this vision uzingqengqele, you had this vision uzihlelele. Mandikunike, ndiyakupha eli xesha ubana ngaba ubongoze, udomboze, ingakumbi ebantwini abanamandla abasekomane enozenza uba izinto zenzeka. Brad, I trust you. Yabona akuzufana nayizolo xa ugqiba uzothetha. Bakhona abantu abanamandla ekomane, bakhona abantu abanokwazi uvuka kusasa bakubambe efowunini uve nawo umthwalo uba usafani nakuqala. Mandikunike nje umzuzu phambi kwandithatha abanye ucele kwaba bantu abanjalo. Ise-free air. Uba ubuzayithenga apha yi-26,000 loo nto xa uyithenga apha esitishini, ngondikupha free mna ubana ngaba ucele ebantwini shodyana. Mandithathe eli thuba ndize kuni bahlali, ndize nesicelo sokuba nisincede kulaa nto siyenzayo. Siyenza nje laa nto, ayonto siyenzela thina ubuqu bethu, yinto leya ezawukwakha sisonke. Lithi ke enye into xa ithethwa kuye kuthiwe ukubana umntu ukhuliswa yi-community. Indlela yokuba ke sikhusele i-future yethu silulutsha nabantwana abakhulayo emva kwethu yinto yokuba sikwazi into yokuba sikriyeyithe ezi zipeyisi zinje, into yokuba sikwazi uba sibuye umva cala lokuba sibe sibhizi zii-drugs, sibhizi butywala, because zezona zinto sizithumela kwezi zinto. Yinto yokuba alikho ezi zinto and bekufanele uba zonke ezi zinto zikhona. So sisicele into yokuba inimba yomzali noko ithukutheleke, umntu asondele phambili, acingele okomntana wakhe. Nakulena besikhe seza nayo izinto sizenzayo phaa phakathi evekini, ukuba uyazazi awuzukwazi unceda kule inkulu into siyenzayo, mhlawumbi uzawukwazi unceda kwezi zinto sizenzayo apha phakathi evekini. Sesona sicelo sethu esi soba sikwazi ukuba sicingeleni noko abantwana into yokuba ikamva labo kuzawufuneka likhuselwe sithi, ngoba ke i-youth i-society engena-youth yiyo society ephelileyo. So kunyanzeleke sicingele i-youth yethu. Okay, kakhulu bhuti kweli cala. Masithathe abangene sifo babathi na. Molweni tata umsasazi. So mna ndicela ubuza apha ku-Bot Ons, njengoba ebesithi i-agreement yabo ayivakali ncam ne. So xa bengafumana uncedo babancedisa abantu babasapote yenzeke le nto bayifunayo phaa ekomani, ilungela posi, ilungela Arts and Culture Centre. So bona bengumasipala, after ilungile elo xesha mhlawumbi bathi ke okay ibuyile ke ngoku ikhona kwi-list kwibhajethi yeento zasekomani uba ikomani mayilungiswe le ndawo bayilungisayo, sebeyigqibile bona, utsho umbuzo wam. So bona bazawunikezela kumasipala aphinde ayithathe back enze izinto zakhe, enze iiofisi zakhe, enze le nto beqhela uyenza, or like yenze nantoni na ayifunayo njengoba engumasipala. So unelungelo loba ayithathe back xa seyilungile, if uThixo engenza ababe ngecala basapotwe obo bafana bayilungise ikomani. So bazayibuyisela back kumasipala xa esithi uyayifuna because zabe ngumhlaba kamasipala. Ngumbuzo wam lowo. Enkosi. Ndiyawuva shem, kodwa umbuzo kasisi uyamva wena bhuti?
Awuyavakala, yayingumbuzo ke wawubuzwe nathi sisaqala. Iinjongo zethu zisuka ayizange ibe kuyigcina laa ndawo. Yayinto yokuba sizayilungisa then sidibane singabahlali senze into esabuforam. Loo nto yeforam izawuba yeyona nto sizawuya nayo phambili, into yokuba siyotsho kumasipala into yokuba le ndawo siyaninika ngoku but sininika with ii-terms and ii-conditions ezithi kanje nakanje. So eyona nto ke umzekelo sasingaplananga uzirejistarisha thina as an NPO. Eyona nto sasifuna uyenza yayinto yokuba sawuhlala siyile movement siyiyo, sisebenzisane nenye i-NPO. But because ke kwakho le nto yale agreement ibike yavela ke ngoku, siye sahlala phantsi sadicide into yoba okay no, kuzawufuneka sibe nayo i-NPO yethu so that sikwazi ke ukuentarisha le agreement nomasipala as an NPO. Kule NPO yethu ke ngoku, kule agreement sinayo sithi ubana sizawushiya esi structure sashiya. Esa structure umzekelo ukuba le lease ye-99 years, sizawuqhubekeka ezi structure. Zikhona iindlela ezizawumane kutshintshwa ngayo executive but esa structure si-structure esizawuqhubekeka siyirana laa ndawo. So esa structure ke ngoku si-structure ebesizawufoma iphathi with le forum bendithetha ngayo. So le forum ke ngoku abantu bebezawukwazi uba babe nayo iphulo lokuba batsho uba kuzawukwenzeka, makwenzeke ntoni nantoni nge-ArtCentre. And umasipala abe ngumntu oxelelwa sithi into yokuba bona apha e-ArtCentre thina sicinga ukwenza kanje, then sibona mabeze bazosincedisa ngolu hlobo lakunje because besinayo nento etshoyo phaa ukuba sifuna basinike noba yigrant ethile every year so that sizawuqhubekeka siyirana yona laa ndawo. We'll find ways to fundraise and sizawufuna kodwa uba ibe khona imali esuka kubo phaa kubo, ibe ngabo futhi abaprovayida umzekelo iinto ezifana ne-security. But thina siyazi uba sizawuqhubekeka noyimaintheyina noyirana, uyaybo, ibe ke inale grant isuka kubo. No, iyavakala mkhulu, iyavakala. That's why bendithe ndiyarhalela sibe nala 3-on-1 session ke sibuze uba kukho ezaa zikhakhamela phayana zifumana imali zibe zihleli nje zisithi zona zingamele ii-ArtCentre zaseMpuma Koloni. Wangena uSizwe Gungqe sithi, Msasi, I'm an artist from Tsofimvaba, Nongqongqwana, Enququ, Tsofimvaba. I have tried to open this project at Enoch Mgijima. Director General promised me with nothing. I have been traveling overseas, umzekelo Sweden, Denmark, Norway, America, Mozambique. I dance for Bonginkosi, Izola, 7 Dlamini, Thembisiete, Ujika Majika on 7 nini ngoku ujayiva mkhulu, Brown Dash, Freshly Ground. I also started to do dance classes for students from overseas in South Africa, but during COVID-19 I came back. Get me ucomrade Swarboy umnike ezo number zam, washiya ke number zakho ubhuti kwelicala. Uthi ubhuti ke lusibhale kwelicala ubuya ngena phayana ku-Facebook page wethu, ikhona icomment yakhe phayana wena ons, uthi ungambamba kweza numbers kwelacala, phofu nawe uzashiya zakho ezokugqibela uthethe naye le comrade. Le ndoda ijayive kakhulu, like awunongayibambi indoda yayijayiva kangaka, wayijayiva ubhuti hayi mani, hayi esithethe ke loo nto isibeke phaa kwemizuzu 57 isixhenxe phambi bona sithi ke thina ke intsimbi yakhe that is yaba nguye ke intsimbi ye-10. Eonzi mandikunike ke mkhulu wam owovala wakho wokugqibela phambi koba kanti ndikuphuncule kananjalo. Ndibongoze ingakumbi kwiziphathamandla nabantu abamameleyo uba siyanicela ingakumbi xa kukho amaphula manje, njengoko sele sinepandemic yokunqaba kwemisebenzi, yokusetyenziswa kwezi-drugs, ye-gender based violence nazo zonke izinto ziziseko bezibele uba ziyaqhaphana kwakunye noluntu, ingakumbi xa kusele kukho abantu abatsha babonisa umdla. Niye nithi ke xa nithethayo nezinto nizaphinda nizithethe ngoku, siya kule nyanga ngoku apho abantu bazabe bethetha khona ngendawo ngamafa wotata uTshonyane, nizabe nikomaCofimvaba nithetha ngotata uTshonyane, nithetha ziphathamandla ngobana ngaba ikamva kwakunye nelifa labo lindawoni. Niye nithi ke xa nithethayo abantu abatsha nibabeke phambili, siyanicela, siyanibongoza. Namhlanje uzube khona uMasihluku usukela phambili phana ngokuza kwakhe apho umntana katata omkhulu utata uSwartboy, kube kanti nani niyaphakama, ingakumbi kwinto efuze uba incedisana kwakunye nemo yentlalo. Siyazicelela kananjalo nathi sifuna uba ibe kanti iyaphakama ikomani, iphindele kolaa dumo yayifudula ukuba kuyo imbi emehlweni yabantu into yobana ngaba sibe kanti ikomani
yaziyo ngabantwana abanqulayo nabantwana abangafundiyo, nabantwana abanqulayo nabantwana abangafundiyo, nabantwana bakuziyobisi nabantwana abangafundiyo. Loo nto isinika ikamva kwakunye nabantwana kwakunye nesizwe esizaba ngongantweni. Yinto esizama ukuyikhusela ke leyo. Abantu abaphucukileyo bathi xa bethethayo ingozi ivikelwa ingekenzeki, kuba ngapha kwayo ingozi siba nee-casualties kwakunye nee-fatalities kwakunye nabantu abalimalayo. Mntana katata omkhulu uSwatiboy, mandikunike nawe awakho wokugqibela khona ukuze nizobe kanti niyakwazi ufumana uphumlo kulaa cala neli khaya. Inkosi kakhulu. Mandiqale ngobulela apha kuwe bhuti ngeli thuba uthe wandinika lona namhlanje. Ndibulele nakwabaphulaphuli ngokuthi bandimamele nokuba bacebise apho bacebise khona. Ndizawuhlale ndisitsho ukuba ndicela ze bathi xa behleli umntu nomntu athi apho ehlele khona, umntu athandaze apho athandaza khona, ukuba sibe namandla ukuba siqhubekeke, sikwazi ukuba le nto siyenzayo singatyhafi, because kuba khona ixesha apho ufumanisa into yokuba umntu ukuba namandla ayaphela. So sifuna uhloloko sihlale sinalo mandla, siphinde sicele apho abantu bakwazi khona. Ukuba umntu uyakwazi ungena epokothweni angene epokothweni, ukuba umntu uyakwazi uza neengcebiso aze nongcebiso. Akukho nto singayamkeliyo. Singabulela kakhulu into yokubana nabantu umzekelo abazii-artist baritshe out so that sikwazi ufumana le forum bendithetha ngayo, so that xa sisenza ezi structure kungabikho bantu bashiyekela ngemva, kubekho into ngokuba ingathi kwakho ucalucalulo lwaluthile ngokwakukhethwa. Ngeske sikwazi uba sonke sisondele phambili into yokuba sibhale phantsi. Kule forum sizawuyenza izawuba ngathi yinto isabu-petition, so ngeske sikwazi ugcwalisa so that xa sisiya phambili, umzekelo sisiya nakuGayton McKenzie uminister lo, siye nento epheleleyo sisithi nantsi icommunity yakuKomani, nantsi icommunity yakuEnoch Mgijima le siyirepresentayo. Sicela aba bantu nazi izikhalazo zabo kwenzela uba sikwazi ufumana noko impendulo eyiyo. Inkosi kakhulu msasazi. Inkosi kakhulu Onze. Into mandikuthembise yona mna Onze kukuba ayingomgca weZulu FM lo, ya yiVisar FM le. Ezinye zezinto ziye zenzeka, ungacinga senza ngeyeza senzi ngayeza. Kodwa ke mandibulele kakhulu bhuti mani ube kanti uthathe inxaxheba yakho uza apha kananjalo nenxaxheba yakho yenza ingakumbi kummandla wakuKomani. Singabanye nathi siyayazi kulaa Komani, singabanye nathi sizelwele kulaa Komani, singabanye iyasitya into yenzeka kwiKomani. Kodwa xa kusekho amadoda afana nani akwazi uziphakamala izinto ezinje. Masibulele kakhulu mani bhuti ngegalelo lakho. Masibulele kakhulu kananjalo wena okwakunye nekhaya ke nibe kanti nifumana ubusuku benzolo. Ngxama yakho bhuti. Ngamakho tata, kanti ke kwelaa cala isihla njalo kwelaa cala nguye